Shavat, Shalom, Shalom Aleichem, Kamurayawan, at ang tagsatag sa nga kinabuhi. Itato niyan na parasya ditikang ha parasya Bayekra. Nga ninigihap nga ikaduwa nga libro, han 5 books of Moshe, Sefer Bayekra. So, Hebrew alphabet, Aleph, Bet, warayin nera bawel sang nagimbubutangan ni nera hinikod. So, ansahan nga word nga Bayekra para siya an word nga Bayekra or he called. Tapos may makikitanaw nga strange siya kay pwede mamdere butangan ng alip pakatapusan kay spelling it Bayekra Vav Yud Kaf tapos Rush, tapos may danera mga nikod ha ilarom, tapos ang katapusan sa ginasan na it Bayekra tubtob Resh, pero may dapagimbutang nga Alep. So kaya may Alep pakatapusan nga kutiyay nga Alep. So may da mga pera nga mga rason. Ano sa nga mga rason kay an gutiyay nga Alep, kumbaga small letter, di ba? May capital letter, may small letter. So small hiya nga Alep, nagpapasabutin niya aton hinting ha aton nga sugarit Alep nga small letter, pero hiya siyahan nga letra hit Hebrew alphabet. Nga kung ang mga gugtay nga mga bata, kung nagtitikang harap pagibarohit kumash or printed na Torah, it's Sefer Torah, siya nga Sefer Torah, kaya dahil hit kosher na patches gamit it kuhan. Ano ka pa iton panitit cow. It kumash printed yang form hit Torah. Baka paper hiya. So nagtitikang hirap pagiparo hit Bayekra. And customary ni hit mga ibang hit piranga mga komunidad, pero dir na tanan na Israelites communities nagtitikang tera pagibaro hit Torah ha Sefer Bayekra. Kaya ang mga bata nagtitikang man pagibaro hit kumash halibro hit Sefer Bayekra or Book of Bayekra. Kaya dire magtitikang ha Bereshit bara Elohim, in the beginning dan Sefer Bereshit or Book of Genesis or Book of Generations. And Kumash Bayekra nag-istorya ni about ang durodilain nga mga balaod nga nag-ihimang raw about ang mga offering korbanot nga na ibang mga balaod about ang purity. Ang mga korbanot tahor, they are spiritually nga pure. Ngan mas labaw nga mas pure kaysa sa usa nga bata, kutay nga bata nga wari pa makakasala. Sang neta siya ginyayakan na pasagdi it mga pure child mahibaro
hit kumash about librohan Torah na istorya about mga baraan ng mga pure nga mga offering. So kadalasan nga mga Israelite communities imbis ra magtikang kay pagkakasunod-sunod man diba Torah Genesis Numbers, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, ngan Deuteronomy. So normal nagtitikang iti bahab kuan Sefer Bereshit, pero mga ibang mga Israel community at mga Israelites nagtitikang heraha ikatulong nga libroan Sefer Vayikra or Leviticus. Humble and modest. So balik kita ito nga pakiana kay ano an alip small letter. May daw sang baton kay Moshe karoyag niya isurat an word nga Vayikra. Ibig sabihin Vayikra, he called, he ay ibig sabihin ng Ginoo. Kaya naman nga dire karoyag ni Moshe isurat an alep. Kaya ano? And first pasok ay nga atong parasya or portion ng Torah nagtitikang words nga Vayikra el Moshe. Ibig sabihin, he called to Moshe. Ibig sabihin, ang Hashem iyagintawag hi Moshe. Ang Ginoo gintawag hi Moshe pinaagihan pulong nga Vayikra. Ining pulong yung gagamit ini pag tawag to sa nga tawo with love and affection. Kada ang Ginoo Hashem karoyag magyakan nga tuit usa nga wicked or maraot nga non-Israelites nga Nevi'im o Nevi o propeta nga Bilaam. Aniya ginagamit nga word Vayikar. Dere Vayikra. Vayikar. So waray niya alip at the end. So kung may dangan alip nga at katapusan it Vayikra, ibig sabihin ang Ginoo nagtatawag hit usang nga tawo with love and affection. Tapos kung dire naman Vayikar iti kuan ka spelling. Kaya ibig sabihin Vayikar to happen, as pang Ginoo just happen nga namiti Balaam. Dire nga karoyag niya tawagon hi Bilaam. Moshe pinaobsanon niya, very humble. Dire niya karoyag para iya piling niya dire niya deserve nga tawagon niya Ginoo with love and affection. Sanglit iya karoyag nga isurat nga sa Torah ang word nga Vayikar imbes nga Vayikra. Sugadhan pagtawag about kan Bilaam. Pero ang Ginoo nga
labi Moshe nga duro iyak na niya nga isurat light alep. Pero kaya gihan feelings ni Moshe gimbasag na niya ang Ginoo nga isurat an alep nga guti, small letter. One word answer. Damo nga mga punto at damo ka beses kada adlaw Shemone Esre or 18 Janet morning prayer ngan berkata mason atong ginyayakan nga ang Bet HaMikdash or Holy Temple ma-rebuilt, ma-kuan utro, mayad, ma-build utro. So, ating isipon kaya nga ang Holy Temple da ko man kay importante parahan mga Israelites nga kalalakinan, kababayinan nga kabataan nga asya man nera gipermanente gin pipinangadi for almost 2,000 years na nga para ma-rebuild ang Bet HaMikdash. Dire ba nga mga dinalahera parahan Mashiach or ang Messiah ang Ginoo nga mabuhi kita Eretz Israel or Land of Israel instead nga mag-spread out durudulay nga mga nasyon na kalibutan. Maram ba kita kaya nga Holy Temple at kukuan nga inaampo indadavin naton nga ma-rebuild. Usa nga answer, usa nga baton, korbanot or offering. Kay kung waray Holy Temple, waray korbanot, waray offering ang Ginoo. Ano ba't atong ginyayakan kada Shabbat hit aton mo sa prayers. May it be your will, Hashem, to bring us up in joy to our land, and there will be bring korbanot, offering. Dili ni parat mga Israelites nga offering para ga piningan 70 nations. Kaya mas nga ni ma-rebuild na ang Holy Temple, pati ang 7 nation makatuga pa Holy Temple para mag-offering. So, dere ni parat mga Israelites. Hamosap nga prayer kada Yom Tov or good day, ngayakan naton, may it be your will, Hashem, to have mercy on us. Kaluoyan nimo kami ngan pati ang Holy Temple nga paspas nga ma-rebuild para ang mga Israelites nga nag-spread out durudilay nga mga nasyon na kalibutan matirok utro nga tuha Israel ngan para gihap mahimo nira ang mitzbahan mga offering or korbanot. Very close. And root word or ugatan pulong nga kurban is karob nga ibig sabihin close or hirani. Korbanot, offering, nagdadara aton para mas mapayran kita Ginoo. Asya ni ang rason kay ang offering dako ka importante para ang kinabuhian mga Israelites.
mga Yehudi. Kung ang mga Yehudi nagdadara, mga Israelites nagdadara hin mga offering, nagdadara hin pagpasaylo ngan grabe ka opay nga bendisyon tikang ang Ginoo parahan Israelites, parahan bini Israel. So ano matat kaya buhaton? Mataton mahihimo. Oo, makasulog ang tawag ito nakakasubo nga di kita nakakapagbuhatin offering. Pero wait, may naton butang nga pwede naton mahimo. Pwede kita mahibaro about han mga offering. Ang Ginoo nagsaad nga kung mahibaro kita han mga durudilaan nga balaod han offering, as if we actually nga nag-offering kita ngan dere layton Ginoo consider get niya nga as if na himo na utroan Holy Temple. So dako ini kaupay nga oportunidad para aton nga aton mahibaruanan mga balawd han drodilain nga mga offering or korbanot. So only the best. So ano man ang mga tipo han animal or ano nga klase han animal nga pwede naton madara as a offering ngan ano type nga diri pwede dadon. Ano sa nga tawo nagdadarahin offering in korban or offering, nagdadarayan usa nga klase hin regalo ti pakadtuhit Ginoo. Karoyag nimo hin usa nga bike nga may ada nawawara nga kaliding, hae mo birthday present or mulay nga nawawadanin katunga nga mga pieces para itim of a common gift. Ano sa nga hayop nga gindadara as a offering, kailangan hiya bugos ngan healthy. Example, ano sa nga hayop nga may gisi ang talinga or may bari nga tiil nga waray pakauli, dire perfect in certain other ways, dire pwede dadon. Dire itong pwede gyap nga naninimaho or lagas na hinduro or masakit nga hayop. Para it Ginoo, idaton niyo offer if only the best. Atong babalikon kung nainon mo an istorya about kang kain ngang kan Abel. Abel iya gin-offer hang Ginoo ang pinaka first ng pinaka maupay nga klase han iya kuan aniya mga sheep apang hikuan kain dire kumbaga dire an primera na klase sanglit
wari karautang ginawa niya offering ang kan Abel. Asya tong nagselo si kuwan. Asya wari karauta an offering ni Cain kay di man premier nga klase an iya kuwan offering nga tong Ginoo ang kan Abel primera klase siyahan nga primera and quality. So wari karautang Ginoo ang kan Cain sang Cain nagkuan nagselos tapos iya gimpatay niya bugto. Pero may dapa ibang mga rasones kay gimpatay man gimorder ni Cain hi Abel. Pero dito na siya pag-istorya niya na kay istoryahan niya na about mga korbanot or offering ngadto ha Bet HaMikdash or Holy Temple. So karuyag mo ba taga ang kahin kuan regalo nga mapait nga chocolate para ito sa nga tawo nga nangangalasit kuan mapait nga tsokolate. So ito sa nga tawo dere pwede magdarahin o sa nga hayop nga gingkawat para himuon nga offering. Kay Ginoo nangangalasit stealing. Asya niya yakan nga kuan. After hiton dirigap niya karuyag nga mga tao mangawat. So papaano man nga sa nga tao magdadarahin kinawat nga offering. So asya niyan mga species and mga hayop na pwede dadon nga offering. Shahad, cattle, or baka, cow, kuwan. Ano ka pa ito? Calf, babae or lalaki. From 8 days until it first year. Or kuwan, bull, or lalaki nga so ang calf igla from 8 days until hatsahan niya nga tuig. Ang bull far lalaki nga baka. Ang fara babayi nga baka. Sheep or son. So ang lamb and kebes or keshva lamb from 8 days until its first birthday or 1 year. So normally 8 lamb. So derya malapos in 1 year. And ram or lalaki nga kuan lalaki nga ano ka pa ito na karnero or ayel or kivesh zekar or ram tigang hit ikatrisi nga bulan tubtubit iya ikatulo nga katuig iya pangidaron. And kid and kambing na kuan kambing or si or is rat izem tigang hit 8 días tubtubit iya siyahan nga tuig pwede mo i-offer or kuan adult na kuan kambing or sair or era
tikangit siyahan ni tikangit usa ka tuig tubit ikatulo katuig hit iya pangidaron. Excuse me. Pwede mo iya ig-offer. Ngayon naman daw kuno it nagprepara para ibutangan mang offering nga tuhan misbeyak or nga tuhan misbeyak an altar ini. May da bronze, may da gold nga misbeyak. Once an korban offering indara nga to ha Mishkan or Bet HaMikdash. Mishkan ang tent ini an era pinaka house of worship nga to ha disyerto nga temporary. Ang Bet HaMikdash and holy temple unshifted. Ang pwede lang magkuhan ini magdaran mga offering ang mga kuhanim or mga kapadian asyalan yung tagaan ng permiso para arreglaron kung ano't kailangan buhaton para han mga hayop nga ginhimo nga offering para may darang tuhit altar. Daula. May pera nga mga offering nga pwede dadon. May ibang mga offering nga gindadara kay ginsusugo han Ginoo nga dadon. Sugodhan mga bagay nga ginpapadara ha adlawan yumtob. Or kung ito sa nga tawo may sala nga nahimo nga sala nga diri tinuyuan or iba nga mga pagkakataon nga ang mga tao nalirahan mga offering dere kay ginsugo haera asya niyan mga offering nga tinatawag na voluntary or di ka nga kasing-kasing nga imo pag-offering nga gindadara mga people han mga katawhan para mapaherani pa mapaherani pa ni ara kinabuhi ang Ginoo ato ka na Shem. Ang siyahan nga offering nga itong istoryahan ini nga parte or parasya ang voluntaryo nga offering. Ang waray ginsugo aton pero voluntaryo nga ginbubuhat. Asya niya yung tinatawag na kurban ola or voluntary offering. Ang mga tao nagdadarahin voluntary offering or kurban ala para androdilain nga mga rasones. Mga pirahe nga mga kuan example hinin kay karoyag nera mapasaylo agihan mga mitzvah nga waray nera kahimo nga pwede man nera himuon o parahan mga bad thoughts di mag-opay nga mga giniisip dana iliwat ang usa nga tawo nagdadarahin ola para mas mapaheran niya lalo hit mapaheran niya ha Ginoo tiya kinabuhi nga so ang rules ang balaw rin ni only lalaki lang nga hayop ang pwede dadon para han voluntary offering. So ini nga mga hayop nga pwede dadon na siya ang mga kuan lalaki nga lamb kevez zakar ang lalaking baka and far zakar and lalaking kuan calf kumbaga batanon pang baka eagle zakar ang lalaking kambing sair zakar
ang lalaking kid or batanon pa nga kuan kambing is sakar. Ang lalaking kuan na sheep ayel sakar or ram. Ang tagiya ni nga mga hayop yara ni gindadara nga mga ula or voluntary offering ngadto ha Mishkan or Bet Hamikdash. So ang mga semeka hinihimo ini parahan parahan mga klase mga offering before ini slaughter or shikita and ritual slaughtering. So kung ang tag-iya yung bubuhat aniya duha nga kamot inga kadto niya nga tuan uluhan hayop nga niya ni kumbaga iya gin duduunan inin itiyak kusog kung ining offering iya nagindara para kay nakasalahiya iniyaging bubuhat ang tag-iya ni nga hayop iya giduduan niya duha kamutano kaptan niyan uluhan sample baka iya gidudunan. So iya magkukonsentrate iya parahan iya repentance niya pagbasol nga kailangan niya verbally kailangan niya ayakan nga iya gina-admit iya mga sala. So katapos ang semeka idi slaughter na shikita na. So ginihimo ini ngadtuhan northern areahan courtyard. So Shaiton katamsihan may dang pakiana ito sang dear Israelite pwede ba magdarahin offering ang baton oo. Ano ka pa ito mga katamsihan anong sa nga tao nga nagdadarahin korban ula or voluntary offering pwede ya magdarahin tamsi pero duwala ka klase nga tamsi tiya pwede himuon nga voluntary offering. Ang sahan an turtle dove and sarapati nga an usang batanon nga pigeon. Pigeon bagay sarapati pero durudag kula ila. Ani mga proseso ni para pagdarahin ng tamsi as a offering iba gining himo para ning hayop an pagigugmang Ginoo. Ang mga hayop diri ni nara chip kay ano ka pa iton dire karog signon nga ang mga rekuhanon lang nga tawo ang pwede magdarahin voluntary offering or korban ola
Ano man ulit may hinabo kung usa nga tawo dira niya afford pumalit tin hayop karoyag bang ginuan mga voluntary offering karoyag bang ginuan mga offering para lahan mga rekuhanon. Absolutely not. Diriton tinuod kay ang Ginoo mahal na tanan nga tawo. Mahal niya na tanan na tawo. Mahal ang Ginoo ang mga famous nga tawo, pati ang diri famous. Ang baltok na bata klase, ang diri baltok na bata klase. Ang mga pobre, ang mga reko. Mahal ang Ginoo na tanan. Ng karuyag niya, tanan nga mga tawo maging magkamiadahin connection haiya. Kuno sa nga tawo diri niya afford pumalit no sa nga hayop. Ang Ginoo ginano ka pa ito. Gitutugutan hera pagdarahin tamsi instead. Kumbaga kuanin hiya alternative. Siyempre mahal man gudit kuan cow sheep ngan goat o kung waray mo ang voluntary offering pwede kahan kuan sarapati or pigeon. Kay ano ka pa iton? Kay ang mga sarapati mas barato ya compared han mga kahayupan. And bisan pa nga ni posible gihap makadakop ka hintamsi. Dira mo kailangan paliton. Makadakop ka sarapati or pigeon. Ano man liwat kung ito sa nga tawo pobrehan talaga nga diri kaya niya afford nga pumalit in tamsi. Ngan di gaya maaram paano magdadakop. Bisan ito sa nga pobre nga tawo pwede magdarahin offering. So pwede magdarahin kuan in offering nga tikang kuan made of flour, tubig ngan oil or lebona. Incense nga may makaruruyag nga hamot nga gin-sprinkle bawbaw. Asya ni nga korban tatawag na mingka. Tamsing ngan hayop versus hayop. Natanan nga mga karne nga atong ginkakaon whether tikang baka, kabakaan, manok, mga turkeys or pabo nga ginkatay pinaagi ang ritual slaughtering nga asya ginpapayagan Jewish law para pagpaten o hayop. Pero kung ang tamsi gindadara as a offering, dire na ito niya kukuan injected. Instead, gimpapatay hiya by milika. So, ano ba ang basic milika? Diba, shekted ang ginagamit ang kuan, ang mga hayop, ano mo doon ka, mga kadon ulo, tas, for example, may dakasala, mo gin-visualize, I'm to say, anim utok, nag-internalize ka nga, nagkukang ka, nga ngaro kang pasaylo, nga imo kinyayakan verbally, and imo ginhimo nga, imo gina-admitan mo sala, tapos nagre-repent ka. Kumbaga, imo ginkukuan nga, asya ito nga, yung dadarakan offering kay para mapasaylo ka tim sala. So, ano ang mga basic milika para ulahan kuan katamsihan? And
usa nga padi Kohen iyay nga kaptan ang tamsi haiya tuo nga kamot. Iya ni papatayon nga tamsi pinaagi ang pagtusok ngan paggutgut han liog hini tikang ha likod. Diri gamit ang kutsilyo but gamit hit iya tuo nga tamuragko. Imagine niyo, ang gagaptan niyan tamsi, kung na-imagine niyo, nakapot ka mong pusil, di ba? So, itong tamurag ko, kakatuhan padi, ang iya tamurag ko nga itong likod, ang liog ang tamsi, tas iya ni tutusukon, ngan kakatit iya ang liog ang tamsi, gamitan iya tamurag ko nga thumbnail iya kulo ang mga kapadian an era right an era tuong nga tamurag ko era naging papa hilaba ngan era giniging papatarom papatais para pagbuhat ini nga kuan ritual han kan tamsi tutusok na era nga ini nga milika o ritualan korbanan kanan tamsi ito naging bubuhat sa southern corner ng Misbeyak. An padi natok daw nga itong bawawhan Zovev or kung diin an pat kung diin an nga pat nagsusurround sinihan igbawhan altar or Misbeyak. Ano sa pang diferensyahan hayop nganan tamsing offering is kung diin nga kung an hayop nga offering gindadara an sakubini gin wawashingan wash out tatanggal ngan gin kakadtuha Misbeyak ka altar. Pero ang sakubhan katamsi dere in kakadtuha Misbeyak o altar. Kay an mga hayop sugadan mga kabakaan, kakambingan, mga karnero, nakaon han mga bagay han naging papakaon heran mga farmer diri kinawat pero ang mga katamsian nga naglulupad-lupad ang erag pagkaon era kinawat pinaagi han pagkaon han din nga property hit mga tao sanglit ang sakob han mga tamsi may da pinangawat energing kaon Ginoo na diri an kuhan adto nga sakobhan an mga katamsian nga kadto ha Misbeyak o altar. Ano't na hinabuhan mga tamsi after nga gimpatay hara gamitan wala nga ang tuo nga kulo nga dantamurag ko pinagiha ang ritual nga melika. So feathers. Ang lawas ng tamsi na ginhimo as a voluntary offering iitsangad tuhan kalayuhan Misbeyak kan altar.
aniya lawas nga naniya mga barahibo. Ang mga barahibo, ang mga feathers, mga pako, nasusunog. Nga nirahamot, mabaho. Kaya no karuyag ang Ginoohan mabaho nga hamot ngadto ha miskan. Kaya no waray niya ikuman nga mga pako han mga katamsihan tanggalon, pulled out after nga himuunan milika or ang pagtusok han liog han tamsi gamitan kulo ang tamurag ko ti kang halik ko ti pakadtot ko hasta nga mamatay. Isipa it usa nga buhi nga pabo ngan daak talaga nga tamsit pabo. So isipa ti kanghan pag-abutin to nera ngadto hit mga presyo at mga supermarket guti ay nahera. Kay ano? And rason ini waray naman mga kwan niya, mga pako, mga barahibon nga torpe sangit mas gumuti ya. So kung ang mga pako ang mga barahibo ang tamsi so tanggalon ipo-pulled out, magiging gutay na lahin duro ang kuan tamsi. Magan may so an may nabuan usa nga pobre nga tao siyempre ma-feel bad. Hindi rin mo niya feeling ba? Gusto man gud niya mag-offer kang Ginoo ba para mas mapahira niya. Tapos kung tatanggalon mo pa it mga pako nga tamsi nga iya o-offer kaya siya lang nga nitiya na nakakaya nga i-offer. Bagan makukumbaya, bagan agad ma-embarrass, bagan mag-feel bad bahaya, bagan masising nga badawit hakon kuan offerin guti ay nalanduro. Sanglit ang Ginoo karuyag niya protektahan ang feelings han usa nga pobre nga tawo. Sanglit bisan pa man mabaho ang hamutan nasusunog na barahibuhan tamsi, waray na patanggal ang Ginoo para mas banda ko kiton nga gin susunog ngadtuhan kalayo. Nasing kuan word it nga mas magkamiadahin grabe ka babaho nga kuan hamot again nasusunog na barahibong tamsi kaysa pasakitan ang feeling ano sa nga pobre nga tao. Mingka. So ang mingka ang tinatawag na korban mingka. Di rin ang mingka nga afternoon prayer. Pero ining offering gintatawag nga mingka nga voluntary offering kay gagamitan itohin wet floor arena hingkanan wet nga pananom ngan oil and olive oil ngan libona nga spice ngan bubutanganhin tubig. May dalima kaklase nga menakos or floral heat kuan mingka. Ansahan soles, halos, rekiken, makavas, and marquesas. Natananan nga mga ingredients para paghimon usa nga mingka or korban mingka gin kukan nga dan usa nga
bowl tapos dito ginkukuanan kuan ang dough and kuan arena and Minka Solis and ni made up in fine flour and olive oil. So ang ibang klasihan minakos made of arena, olive oil nga tubig. Depende kung ano nga klase nga mingka. Ando pwede hiya i-fried or i-bake. Ngan pwede nihimon bisan unsa nga tawo diri pati. Ngan may usa nga klase mingka nga giprepared ha dilain nga durod usa nga paagi. Once nga raging prepare hiya di gimbubutan ni libuna on it nga nang kohen asya di gip imbubuhat para na tanan iya ginkukuha ang bowl containing ang mingka tikang hantagi an owner nagdarahan kuan korban mingka and nga niya gindadara ini ngadtohan southwest nga cornerhan altaran misbeyak. Pagkatapos ang padi iya gin touch and bowl ngadtohan misbeyak ngan ang kohen iya gin duduso ang libuna that was sprinkled on the top of the mingka to the side and das ki mitsa and iya gin kukolek ang libuna ngan iya gin bubutang an kimitsa ngan libuna ngadtohan kalayo. So ano ang kuan basic kan offering han kimitsa. An kohen iya scoop an iya tulo nga fingers full akomets from the mingka. Like meleka, this makuri niya nga trabaho para no sa nga padi ano sa nga butang nga kaya no makuri ini kay ano sa nga padi kailangan niya scoop out an eksakto nga amount dere duro kadamo dere gutayin duro. So kung nagigits niyo, di ba may daka mo mga tudlo ano. So may the bowl ano, nga may dough. So aniya tutulong finger and pointer and pointer, middle finger nga ring finger. Kumbaga asyan igkakabo ngadto. Ato ang dough. So dere pwede nga gutin duro. And dere pulot nga sobra nga pati ang but nga mga tudlo nimo na namimirit ang dough. Kailangan sakto talaga. Asya iton. So ano nga init libuna? Libuna kuntiya incense. Gamit makaurupit yang incense may maupay nga amot tikang hit kuan dagta hit usa nga puno. English yung tatawag ini nga frankincense. So may iba-iba nga klase ano an kuan iba-iba nga klase nga pag-preparehan kuan mingka kurban mingka nga may iba-iba nga klase nga kuan may 5 nga klase nga menacus or floral mingka. Hindi niya preparation pero di na natin ito topic yan na kay mas maupay kung may ano ka pa ito illustration. Restan mingka. So restan mingka asya na tinatawag na kuan commits a small part of kuan
ang small part han mingka. Asya na yung ginscoop ang tudlo nga gingamit nimo ang pointer, middle finger, third finger. Kumuha ka bagat nagsak imo kung anong tawag ba ito, di ba may daka arena nga nakakuan nga dahan bowl. So ang tutulo nga tudlo imo tutusok tas makuha kan guteng arena. So mga datim ilaruman duha nim nga ang tulo nim nga tudlo. Diri kailangan guti, diri kailangan damol wa tindoro, dapat sakto la. So siyan kam. So anon mahinabo han nasalin. Ano daw kung mahinabuhan nasalin? Han comments kay siyempre gut and gingkuha lahat han kohin and kuan la comments and 3 fingers full nga kuan. So mahinabuhan nasalin. So ang mga kuhanim may danera mitzvah para kaunon ini habugos nga adlaw ini nga mingka nga gindara. Ang tubtob hit kuan. Tubtob hit ano ka pa ito na alas 12 gabi. Pero kailangan nera kailangan nera ni kaunon sa COVID courtyard hit Mishkan. However, kung ang tag-iyahan mingka padi, so dira na kailangan an kimitsa or an kuan ang ritual. So an entire nga kuan, an entire nga mingka ginsusunog ngadto han mesbeyak ngadto han altar. So an mingka usa nga klaseng kodashim nga kurban. Ano it kodashi? Ano it kodashim? An korban, an basic han offering han kodashim ng kodashim kalim, may duha ka klasehin offering. An offering nga nagahatag hinda ko nga holiness. Asya niyan mga offering nga gintatawag na kodashim, mga offering na naghahatag na offering na may ada greatest holiness. Ang mga korbanot nga klase ni pwede kaunon han mga kalalakinan lang nga mga kalalakinan nga mga priest ngan ngadtula sa kubhan courtyard and Mishkan. Tubtubhan kaburubot nga han gabi or alas 12 ng gabi. Yan adtong adlaw. Nga kundin gindaraan offering. An ola korbanot or voluntary offering asya niyang klase nga kuan nga na waray parte hini nga gigakaunan mga kuaning. Ang kodashim kalim asyan may guruguti nga holiness, less holiness. Nga ang iba nga parte hini pwede kaunon han kuhanim. Nga most of it gigakaunan bisan bisan Israelites, lalaki ng babayi. Ang karne hini most of this time can be eaten. Pwede kaunon han 2 days and night. Ang iba pwede kaunon during the day, ang iba pwede kaunon han following night till midnight. So ang karuban Pesak, ang offering han Pesak, pwede lanim kaunon eaten only at night, not by day. Dili pwede aga until hit midnight. Ang karne hini pwede kaunon within the walls of Jerusalem. So may mga balaod an pwede nim kaunon, tapos kung ano laan niya kuan limit, kumbaga may expiration, di mo pwede na kaunon. Ang mensahe the message of the nefesh
nefesh, soul. Ang Torah nagsusuratan pulong nga when a nefesh or a soul nagdadara in offering an mingka or an kuan may ingredient in flour, wet flour. And soul is a word nga gigamit ang Torah para an korban mingka. Kaya kay nagdadara aton mensahe nga bisan pobre nga mga tao, pobre mga tao asyan mga tao nga nagdadarahan korban mingka. Ang mingka much less expensive nga impressive kaysahan mga hayop nga offering. Pero hamatang Ginoo as if ang mga pobre nga tao an era gin o offer an era mismo soul ngadto ang Ginoo. Kay bisan ang mga arena makuri ni Rama afford. Imagine nila nga pawaray-waray hera talaga di na afford pero gusto nila mag-operate Ginoo. Mas na-appreciated Ginoo. Don't undo. May mga items ang Ginoo nga nadiri niya karoy gidarahang asa offering. Ang kamets, ang pampatubo. Natanan mga korbanot or offering nga gamitan ng flour, diri pwede butangan ng kamets or ang pampatubo. May dato exemption and stay halikem. Ang duha nga breads nga gindadarahan Shabbat nga ang pera nga mga bread nga gindadara parahan korban toda ngan kamets parahan offering nga diri gindadara ngadto ha altar. Mahibaruan naton ini ha toda han parashat Tzav. Ngan mahibaruan gyud naton an mga breads Shabbat ha parashat Emor. Devash, honey. Diri pwede diri butang ngadto altar. Ang ginyayakan nga devash nga ginyayakan ng Torah nagyayakan about an honey of fruits. Diri an honey nga kanan honey bee. Ang Torah nagsusugo nga bag-o na tanan ikadto ha kalayo ngadto ha altar, kailangan muna i-covered ito with salt, hinasin. Kaya asin. Ang rason ng Ginoo kay nagyakan niya may niya promise nga ang tubig han kalibutan han ikaduha han adlaw han creation, second day of creation. On that day ang Ginoo iya ginkuha na tanan na tubig nga iya ginhimo first day nga niya ni gin-split. Ang tungahan tubig ginkato niya langit, ang katungahan tubig aadaha kalibutan. Asya iton. Ang tubig ang tubigan kadagatan nagreklamo. Kay karuyag nira mas mapahirani ngadto ang Ginoo halangit. Kay diba ang tubig natunga, ang katungahan tubig na ngadtohan langit. Ang katungahan tubig na katong kadagatan. Ang kadagatan nagreklamo kay karuyag nira mas mapahirani ngadto ang Ginoo. So ang Ginoo nagpromise nga ang salt nga nagtitikang kadagatan ibubutang ngadto ha altar. Nga niya gyapon ginayakan nga dahan sokot nga ang tubig nga kailangan ibuhos ngadto ha altar.
Sugad ini nga paagi ang tubig nga tikang ha kalibutan magakamiadang paagi nga ano kapayton mapahirani nga tuhit Ginoo. So ang promise ni ang Ginoo nga tubig nga asya nga wala na magreklamo ang tubig nga nakadahang kalibutan kadagatan. Kaya tumanggap misbihak ang salt kaya salty kang manadagat pati ang tubig. So great job. Direlate na siya at may baruan about hanola and voluntary offering ngan may nakot ang mga about kanang mga flower. But as if ginhimo naton iton. Atong kailangan hinumduman nga Ginoo nagyakan nga paghibaro aboutan mga offering is sugad nga bagan ginbubuhat mo na iton. Sugad ito nga like we really put the meat of the ula nga doon misbiya ka altar taking kimitsa or an kuan and 3 fingers full and kamits. Comets. So much good. May daw sa nga looks around nga na-realize nga grabe ka upay ang Ginoo nga damon ginhatang Ginoo iya makuan hiya ano kapayton hiltit iya lawas may daniya kag anak may daniya mga kasangkayan nga nahibaro hiya about ang Torah ng pagbuhatan mga mitzvot or mga commandment aniya pagigumang Ginoo overflowing ng karuyag niya ipakita niya appreciation ng Ginoo. So, di bubuhaton. So, magdadarayahin offering shilamim. Ang word na shilamim comes from the word shalom, means peace. Ang shilamim, may daniya espirituhanon nga power nga nagdadarahin peace hakalibutan. And usa pa nga mga rason han shilamim meat. Ano sa nga mga son nga an tara nga partihan shilamim meat kimubutang ato misbeyak an iba hini nangangadtuhan mga kapadian nga eraging kakaon nga an iba yung kakaon liwat yan mga nagdara adto nga shilamin. So natanan may din nakukuha. So that brings shalom or peace between all han mga nagparticipatean offering ang mga kuhanim ngan mga tag-iyahan shilamin and korban shilamim. So ano ang shilamim? Ang shilamim may mga klase ang shilamim ada klase di ba duduha nga ang klasehan kuan korbanot ang kudashim ang nagahatagin itaas nga pagdaya or holiness, greatest holiness. Unless nga ano sa liwat unless ang tinatawag na kuan kudashim kalim. So ini nga shilamim korban aniya pagkuan nga kuan na siya niyan adiniyat klase kuan kudashim kalim or lesser holiness. An korban shilamim
pwede kaunon bisan diin ha Jerusalem han mga kalalakinan, bisan ang kababayinan or mga kabataan. Nagdadarahan sila mag-i-invite yan yung mga kasangkayan, ganyan mga paryente, para enjoy ang karanihan kurban and offering. May dini time limit para pagkaon ni. Kailangan kaunon ito niya han adlaw nga kung diin ito gindara. That night and the next day, not any time after. So, kagabi, tutuhan pag kinabukasan, pero pagkasunod dira na. Unlike ang kurban ula, nga pikang lahan mga lalaking mga hayop, ang shilamim, pwede babayi nga lalaki. Pero dire tamsi. So, anon mga hayop nga pwede dalunahan shilamim kurban? Ang lamb, kevesh, babayi nga lalaki. Far or fara, lalaking baka. And calf, eagle, babayi or lalaki. And kambing, sa lalaki or babayi. And ez or kid, bata pa nga kambing, lalaki o babayi. Ngan ram, lalaki nga lamp. Yel. Ang mga tag-iyahan mga shilamim, eraging bubuhat ang semika. Instead nga ikukumpis nila mga sala nga ton ulo, anera do nga kamot nga katon ulo ang hayop. Iya do nga kamot, eraging dudunan. Imbes nga ginkukumpis nila mga sala nga nagre-repentera, eraging bubuhatan semika, nagdadayaw harahang Ginoo habang gindudunan nila ang hayop. So after han semika, maaginahan ko ang shikita, ritual slaughtering. Nga naniya duguhin ni gin iitsa, gin thrown on the an altar. Nga nanibang nga parte ni gin wave asya yung tatawag na tinofa. Ano ang basic han offering han ining offering han shilamim shilamim kurban. Ang basic na natawag na tinofa. Ang kohen ginbubutang ang certain parts an offering ngadtuhang kamot han tawo nga nagdara hiton. Ang kohen iya ginbubutang nga niya kamot under ilarom hang kamot hitong nga tawo. Ngan together giniigbaw nira ang parte ngan weigh them back and forth, up and down. So, sheto. So, usa nga tawo, someone drunk on Yom Kippur. It could happen. It's Yom Kippur. Nganan mga tawo, may someone is very thirsty. Kay fasting good man ini. Yom Kippur, Day of Repentance. Kunan niya, after he kuwan. Ano ka pa iton? New Year. Jewish New Year.
So he goes home during the break and lays down to rest. Perang kuan katurog iya, wakes up, piniprok pa yung guti, makatuya ay ara kusina, nga nalimot niya yung kipurungayan, nga uminom yan tubig. So, imagine nala kung ano klaseng feeling niya about on dire mo pa niya. Ala, nakainom akong tubig. Fasting nga na tapos nagre-repent ako dapat. Yung kipurya na. So, bisan warit niya himuwahin purpose, kailangan niya naging mas careful. So, ang tawagin shogeg. Committing a sin by mistake. Diritin no yun, pero nakasala ka. Ang timehan betamikdash or holy temple, ano sa nga tao, kailangan magdarahing korban hatas. Korban hatat. Nga, ini nga korban, gindadara nga parahan ket, asin. Ang hatat, asyan tinatawag na korban hova. Ang korban nga kailangan da doon sa nga tao, kaya mapakiana ka. Okay, after all, it was only a mistake. Diba? Yes, it was a mistake, but still, kung ano sa nga tao, naging mas careful na sana, di rin mahinabo. Ang tao nga nakahimon sa'yo for mistake, kay agen niya pagiging careless. So, kailangan niya buhat hinte syuba or sincere repentance. Ang timehan mishkan or betamikdash, kailangan niya magdarahin korban hatat. So, ganin nila kuan ba? A driver who runs a red light by mistake. He gets a ticket even if he didn't realize he was driving through the red light. Kung maging mas maingat lahiya about pagsunudan safety rules, di ron tayo makakahimuhin sayop beating the red light. So if someone brings a korban hatas and nagbuhat yahin sincere repentance, aniya sala papasayloon. Ang hatat cleans up han hugaw han nishama nga tikang han sala nga ano ka pa iton and nagdadarahin forgiveness tikang het Ginoo. So 43 out of 365 di rin na tanan na sala na bubuhat agihan kuan. Di rin na tanan nga sala nga nabuhatin mistake, kailangan korban hatat. Kailangan ini nga sala ini daw ko ng mga sala, ang punishment would be karet or cut off. Parang tao, ang mga sala ko punishment would be karet or spiritually cut off ang tao nga nagbuhat ni on purpose. Ang karet, ibig sabihin, ang nishama, di rin na magiging parte ng Israelites nga bin Israel anymore. Ngan usually, mamamatay yahin bata pa hiya. Ngan, ang mga sala, ang salahan lo sa ase, which means nga, ang Torah nagayakan we are not allowed to do.
Out of the 365 mitzvot law sa ase may da 43 nga require han kuan korban hatat if done by mistake. An katat considered kodashim or kodashim kalim. Like the ola, an hatat is like in the kodashim, the most holy sacrifice. Yakatuman niya kuan. Misbeyak. The king's mistake. Waray bisan hinon mas labaw hit balao dit Torah. Bisan gaano kapaka-importante. Bisan usang ordinaryong Israelite. Hadi. Mga hukom. Kohen Gadol or high priest. Dere pwede nga mag-break hin Torah law. Nga responsable harahit careless mistakes. Dere tinuyuan. Dere lahiton. Kung may daw sa era nakagbuhatin bad na sayop, we don't say, for example, shh, don't tell anyone, let's not embarrass the king. The Torah does not cover up the mistakes of our greatest people. Kailangan natin sundon ni Torah no matter how important we are. Ang siya init kinaiban ni Torah nga nit kuan hit kuan ano ka pa ito false testament hit mga Kristiyano nga mga Katoliko or whatever or Quran kay ngadto hit era mga libro waray nera ngadto nga nagsayop it kuan nga may daging buhat nga sala isudinin hijisipini may daging buhat nga sala or ini himuhon may daging buhat nga sala di rin ni mababatian it sukad nga istorya kay natanan nga mga kuan ngadto main character kuan bida-bidahan erat pinakahuli erat pinauray nila na yung mga sala while la Torah hatanak dirigin lilihim kung bisan pa King David nang kuan na niya sala bisan pa kuan Prophet Elijah bisan nino nga bisan ka pa kung ka nga huli nga tao kung nakasala ka bisan ni Moshe ano mga kuan nakakasala ginkukuan talaga susulat nga talaga Torah warigin dirigin tatakpan it mga sala habang ha False Testament or ha kuan Quran natanan nga mga bida-bidahan ngadto natanan mga bida di rin nagsasala hirat pinakahuli hirat kuan kay puro ra bida-bidahan kay binuwa man nga kuan libro diri man kang Ginoo sanglit diri gin kukuan diri gin ingukunit mga sala ngadto mga bisan may sala diri yayakan nakatago habang hatora hang tanak bisan it mga kuan mga hadi ka pa or kuan tas may nangimuha na sa sala nakasurat ngadto nga iso in hadi King David nakasala Saul nakasala Elijah nakasala kukuan kung ano't mga sala diri gin tatago pero ha False Testament nganit Quran era mga bida ngadto perfect erat pinaka holy erat pinaka righteous erat pinagkaiba para bilingunit ka matuoran kailangan ka magpakiana sang it mga pastor nga ni it mga imam nga ni mag-question ka nga na era nga mag-iisog hira nga in question nimo it mga bagay nga di mo naiintindihan usan na iton nga pagpapamatuod nga may danera gin tatakpan may danera gin tatago masarang hirat ibabato nila kaya no di ka waran pagtuulit kuan faith at tinatawag na blind faith kailangan it kuan di rila about faith hatora di rin tututdo it believe to know kailangan ni mahibaro kay ano di rin nga blind faith la nga true faith matatalawas ka dahil itong tuod asya itong nga iskam iton nga Josephine hindi ka kuan knowing the name of kuan kukuan ka na knowing the name ko no
in Jesse Finney's name, in Jesse Finney daw kuno in his name, masisave ka. Klaseng nga scam. Tao nga may sakto nga pamurubuot, mag-iisip ka nga, pwede ba iton? Example, criminal hinduro in Jesse Finney's name, matatalawas ka diretso yung mga sala. Dako nga scam. Kay tao gusto itayahay nga kuan katalawasan. Tao diri karuyag mag-effort. Asya iton nga mas gusto niya nga tuhit mga pananampalataya nga dira ra nag-i-effort. Dira niya raging kukuro kitera kalugaringon. Adurat era kinabuhi nga binuwala. Sanglit di papadayon lara nga binuwat era yung bubuhat. Dira itong tuod. Hatorang yung tutot do nga kailangan ni mahibarot ka matuoran. Diri lang nga blind faith nga pinahagilat faith. Kailangan ni kung may nim pakiana, kailangan i-argue mo hasta mahibaroan nimit ka matuoran. Sanglit dahmit mga kapadian, mga pastor, mga kung ano-ano, mga ministro, mga imam nga magpapakiana ka nga ni mag-iini sugaim. Kay ano? Kay diri hera, may na rin patatakpan, may na rin tatago. Kay binuwa itera mga kuwan. Dira nira kureg mailan tadit binuwa. Kay kuan man daw man pagkakakong example masing ka nga father or pastor or ministro kay ano nga ngadto Torah 70 katawan lumusad ti pakadto Egypt ang pamilya ni Jacob. Tas nga nang pagka False Testament naging 75 naman. Kay no nga may danadugang na 5 nangalimta ng Ginoo ang 5 nga tawo sang natiyan na lagin adan later nga da False Testament isa tin karusingon babato magiiniso ganong gugunguso dinin kaya siya itot kamatuoran basta nga ni binuwa kailangan talagang damo nga excuses it kamatuoran diri kailangan hintiil kaya itong tumindog magusaan pero binuwa nga ni bisan damo nga mga excuse bisan butangan ni damuan nga tukod damuan nga tiil marurumpag iton kahit kamatuoran diri duduha it kamatuoran usala sugad gapit Ginoo usala diri tolo diri duha diri tolo usala kahit Ginoo at kamatuoran Ginoo usala asyet dida. So ang mga importante nga mga liderato may dagap nga special nga responsibilidad para himo ng tama right thing to do kung may naman nera nabuhat nga serious mistake. So may da special nga kind hit korban ang korban katat ang kohen gadol katat. What if kung an high priest or kohen gadol ruled nga certain act is permitted. Pagkatapos, ang iyaging buhatin niya, no? Tas iyaging buhatin niya nga kuwan nga act. Ngan it turn out nga, atungan nga act, kuwan na buhat niya by sayop. Ngan in fact, atong nga iyaging buhat sa langayan. Ngan, so ito niya, usa ituhan mga 43 nga mga sala nga anhatat pwede nim dadon. Para ini nga sayop, kailangan niya magdarahan special nga hatat nga gintatawag na par kohen hamashiach. Ang par kohen hamashiach asya ni an bull, ang lalaki nga baka, the bull of the kohen who was anointed. On the day a kohen gadol was anointed, on the day nga gin-appointed as a high priest, and iya ulo was anointed with a special oil made by Moshe Rabbeinu. At yun ko kanan ngayon hit mga oil, ginaanoint hit mga oil, it mga high priest at kohen gadol, nganit mga kuwan, mga melek. Para siya King Saul, era Saul Hamelek, David Hamelek, era Shlomo Hamelek,
ginano yung dito na rin special na oil nga ginhimo ni Moshe Rabbeinu. Pati ang mga high priest, mga Kohen Gadol. Tas ang Kohen Gadol, magbubuhat yan semika on the bull. Aniya doon nga kamot, kaya katuniya, kung idudoon niya, nga tunuluhan han hayop, ngan i-slaughter. So, kataon na to ang mga special nga balawd. Ang sadheren, kwentiya, judge, composed of 71 judges. Kaya no 71 judges? Kaya kung magkamiada nga ni kasi kung 70 la, 35. Example, may danaraging debatean na kung example, may criminal. Ano niya, guilty or not guilty? O 35, not guilty. 35 ng mga judge, guilty liwat. So mga kamiada yung status ko, may dakuan. So asya 71 para may permi maipo aki nga usa nga dire magtatay. Ngan ang mga ang mga Torah sages inihira nga mga judge, mga Torah sages sinirara, mga kamag-araman hera nga nakaintindihin 70 nga iba-iba nga mga lingwahe. Imagine na 70 dating mga tao kaya may baron 70 nga languages para maging usa ka nga judge sa dhirin. So what if kung katungahan mga Israelites or most of the tribes nagbuhatin usahan mga sala which hatat is brought? How is this possible? So posible ni nga highest Jewish court nga gitat. Kumbaga ini nga sadhirin na siya tinatawag nga Supreme Court composed of 75 judges. Ngan nasi nga sadhirin nga ini nga example may dako na bagay nga diri pwede tas nyaya ka ng sadhirin nga permitted ini nga ang mga Israelites gibuhat ito nga act pagkatapos ang sadhirin na realize nera nga nakahimo rin da ko nga salasep nga nera kuan nera ginyakan diri nga nato permitted. Pagkatapos halos na tanan nga mga Israelites nabuhat adto pero diri pinagi nera diri agi nera sala kay tumuoderan sa diren. Siyempre Sanhedrin manan nagyakan ang highest court ang nagyakan. O siyempre example katong nga population nakasala kinasingira okay ni permitted tas diri ngayan na realize ang Sanhedrin nga diri ngayan may hinabo. So may special nga kind offering ang hatat nga ginatawag na par ha'ilem davar shel tzibur, and bull for something hidden from the community asyat gindadara, not just one, 12 nga bulls, mga lalaki nga baka nga gindadara para usa nga baka parahan usa nga tribe or shevet. So tulong nga memberhan sa diren ang magbubuhatan simika nga an atong hayop ritual slaughtering o shikita. So hatubangan ng Kodesh HaKodashim, Holy of Holies. There unlike hanatanan nga ibang nga mga offering, ang dugo balls of the Sadhirin and Kohen Gadol gindadarang adto ha Mishkan nga ha Bet HaMikdash building. Kung hain na adto an menorah, an shulkan, an bread table nga were located. Tapos ang dugo gini-sprinkle special way toward han curtain na nga naghihiwalay ang Kodesh HaKodashim nga kung diin nakadtuan kung diin nakadtuan Aaron or Ark of the Covenant.
So ang dugo gimbubutang ngadtohang golden inner misbeyak ngadtohan an altar nga golden nga altar, patigap ngadtohan outer nga misbeyak ngadton an kuan bronze yata ini nga kuan na altar. Tapos an karne diri kakaunan ng mga kapadian ngan susunugon iniya ngadto gawas hit Jerusalem. Maramba ka mo kung ano't may hinabo han parko hina Mashiach an parha ilim davar shel tzibor after han simika ngan sikita. So an kohen niya sprinkle niya tudlo toward the paroket 7 times nga tuang curtain kala 7 times. Tapos sprinkle once on each corner of the golden or inner mishbeyak. So sprinkle gap niyang corner and pinaka hornhan kuan bagan hornhan and misbeyak altar, sprinkle niyang dugo. So the king's hatat. Kung ang usang nga hadi nakabuhatin usahan mga sala na pwede an hatat dadon nga kuan. So ang tawag inin an hatat nasi. Nasi means prince. So an hatat of the ruler, para hining hatat an hadi mismo ang magdadara in male nga baby goat ngadto ha Bet HaMikdash ngan iya bubuhaton an kuan simika. Oops. Kung may regular nga Israelites nakabuhatin mistake, hinumdumon natin na may our friend who drank on Yom Kippur, and that's one of the 43 sins kung diin pwede an hatat or by mistake, sin by mistake dadon korban hatat, pwede magdarahin female baby goat or lamb as a korban hatat. Nganan tag-iya asya magbubuhat ng simika ngan or kuan verbal confess, magkukumpesiya ngan kukuhan ritual slaughtering pero may hihinabuhan hatatan ruler ngan hatatan individual. So up and down. Yan makong kay may illustration. Up and down. Yan na. Anatong para siya i-discuss ang grupuhan mga korbanot or offering called Korban Ole Ve Yored. Ini nga korban was go up and down. Dependehan kung ano depende tapor dito sa nga tao. Ini nga offering ginadara parahan specific nga mga sala. Ano sa nga rekuhanon nga tao nagdadarahin babaying nga sheep or kambing sa hatat or sin by mistake, while ano sa nga pobrehanon nga tao nagdadarahin duha nga tamsi which is kuan turtle dove or pigeon as an ola. Tapos ang ibang nga hatat as an ibang nga tao nga pobrendoro na diri niya kaya mag-afford bisan tamsi, kailangan niya magdarahan mingka and kuan offering na may kuan nin major kuan niya ingredients niya made of wheat flour. An ola ve yored is brought when Shevovat haedot Moshe ngan Levi naga-argue about ang kwarta. Moshe nagyayakan nga may nimutang ako nga kwarta. Levi nayakan nga waray. So kumadtura bit din. It bit din or court
Pero yan na, it bid din, it rabbinical court composed of three piety o religious nga rabbi. Pero dati, court ito niya nga may mga dayan or judge. They go to bid din para masabtang huno tama. Yan na, ang bid din, nagpakianak kang Moshe. Ay, maniti mo kuwan. Ebidensya. Nga hilebi, umuramay mong kwarta. Yung maka ni Moshe nga, may dako mga witness nga magpapatunay. Moshe, kumatuyan o sa nga witness. Ngayon iya witness. Ngayon iya nagkuhan niya, ano ko ba yung pakenhan kung pwede umupod para mag-testify. Yan ang witness, nagbinuwa, nga nagkuhan niya, nag-swear kay, basta ka maging witness, kailangan mo mag-oath. Tapos nag-swear niya, nga diriya maarang ko na hinabo. Pagkatapos, a bit later, nakonsensyaan ko testigo and witness about niya gimbuhat nga nag-admit niya court nga nagbuwaya. So yan na, ito nga witness iti adadadon an korban ole ve yored. Shaiton. Ano sa pa? Nga kuan instances Antomat Mikdash Vekodashab Shemuel is Tame. Tame means spiritually impure. Dere kuan, kumbaga dere pure. Siguro maram nakamot dere pure. Sampul at babae na may dere na abutera impure ito nera. Tas nangalimot tiya nga nagbisik kumatuya Beta Mikdash. After niya visit, nahinumduman niya nga or nahinumduman niya or dingan kumaon niya han partihan han offering nga nahinumduman niya nga tamingian niya nga wari niya ka-realize nga iyaging kikinaunti kang han offering. Hunahuna niya, ordinaryo lahat nga karni. Yan na, Shemuel, na-realize niya nga nagsayo piya. So dito nga instances, kailangan niya magdarahin, korban, oleve, yored. So, an Shevoat bitoy. Kung ang isang tawo nag-oath nga nag-swear nga he will or der niya bubuhaton niya or der niya bubuhaton to sa nga bagay in the future, pagkatapos nakalimtan niya saad nga iya gin break niya yakan. For example, ano sa nga tawo nagsaad nga papalitan niya aniya sangkay hin ice cream buhas. Pagkatapos nakalimtan niya. Yan na, pwede yan na, kailangan niya magdarahin korban o leve yored para ini. As well, para ni mga kinds and broken promises. So, an asham. And para siya, nag-iinan discussion about taypan korban nga tinatawag na asham or guilt offering. Most asham have to be aram or kuwan lalaki nga sheep. Yes. Nga nagkakahalagahin dire maubos into silver shekalim. So, damong
iba-ibang nga sitwasyon nga ang tao nagdadarahin asyam or guilt offering. Ang mga example, han korban asyam, an asyam miila. An asyam or guilt offering para paggamit in usa nga bagay nga holy para ang Ginoo, or either an offering or usa nga butang nga gindonate ngadto ang Mishkan or Bet HaMikdash. Paggamit it usang holy nga things for yourself is called miila. Nang kung ito nga tao, iya ito gimbuhat by sayop, kailangan niya magdarahing guilt offering. For example, ano sa nga kahoy, wood, gindara po nga to Bet HaMikdash para gamiton to be burned on the Mizbeach. Pagkatapos, ano sa nga tao, yaging kuhay ni nga kahoy, nang gamit niya sarili niya nga campfire, accidentally, di rin niya di maaram, nga parang ganito Bet HaMikdash. Yan, kailangan niya magdarahin asyam or guilt offering nga kailangan gap niya baydan ang valuehan kahoy plus additional 25% kung aniya ito worth kung aniya ito worth $100. So example, it worth nga kahoy $100. So direla magdadara yung guilt offering nga kadalasan ram laki nga ship magbabayad pagyapiyahin monetary. So 25%. So kung 100 ang presyohan kahoy, kailangan niya magbayad by 25. Dahil 100 kailangan niya magdarahin kailangan niya magdarahin asyam guilt offering, kailangan niya baydanan value hadto nga kahoy plus 25%. Kung siyempre ang value hadto nga kahoy $100, so kailangan niya ibayad ngadto 125. Ang value ang kahoy plus 25%. An asyam giselot ang guilt offering para han pangangawat for stealing. Ini nga asyam or guilt offering gindadara ni parahan various nga types and theft. Kung usang kawatan nagsaad falsely nga warihiya magngawat o wari niya kuan item in a different way, pagkatapos and then nagkuanhira na sincere repentance siya tas iya gin admit nga nagbinuwaya, so kailangan niya magdarahin korban offering nga asyam gizelot. So below is the partial list of asyam gizelot is brought. Example, Yitzhak nangawatan kan Saul wallet. Tapos ang sulod hadto nga kuan wallet $2,000. Yan na Shaul gindara niya Yitzhak nga tuhabit din. Yan na Yitzhak nag-oath nga wariya mangawat. Pagkatapos sometime later Yitzhak nag-decide nga karuyag niya mag-repent, mag-sincere repentance. Ano mati bubuhaton? So, niya bubuhaton first, kailangan niya baydan ng kwarta nga yaging kawat. Ang kailangan niya baydan ni Shaul and extra 25% than the whole. So, kung ano yaging kawat, 1,000, so kailangan niya bayad in total 1,250 na. Kay time plus 25% ang niyaging kawat. Ngan, Yitzhak kailangan magdarahing korban asyam or guilt offering nga tinatawag na asyam gizelot. Yan na,
sugad ka pinit mag-a-apply kung hiyetsak, humuraming kwarta kang Shaol, pagkatapos, instead nga baydan niya utang, nagsaad hiya habit din nga waray hiya muram kan Shaol. Yan na, Shaol, nagpakiana kang kwan, iya ginaro, Shaol, iya ginaro kang yetsak, so siya kapag saan nga, mahinabungan kayo sa nga, example, humarami ang kwarta kan siya, or tas wari yung magbayad, tas nagkuha niya habit din, wari yung mangutang, tapos nagkuha na tiya, since repentance, wari hiya kuhan, wari hiya umutang, tapos nagkuha later on, nag-sincere repentance siya kapag mahinabo, mabadi yan, and worth, tungay ginutang plus 25%. Tapos, may danalawat example. Kung isa o, iya ginaro kan kuan, iya ginaro kang ngitsak nga kung pwede, bantayan na niya kuan, bantayan na niya mamahalon na relo. Yan na, ginkukuha na ni Shaol, an iya mamahalon na relo, tikang kang yetsak, nagsaad na luwat nga wari man ginhatag ay iyang wari man gimpabantay na iyang mamahalon nga relo ni Kuan Shaul. So asad may nabu kung hiyetsak na liwat magkamaya din sincere repentance. So asad may nabu kailangan niya bayaran ang kabugusan nga halaga ng expensive watch plus 25%. Ang kailangan niya magdarahin asyam or Kuan. Ano ka pa iton? Korban asyam or guilt offering. So, what do you think? May baruan naton nga no sa nga tawo nga nakakasala by mistake, kailangan niya magdarahin hatat. What if someone nga diri maaram na nakasalangayan hiya or dire kay di man niya maaram? Ano tiya bubuhaton? Magdadarabahiyan offering. After all, diri maaram kung nakasalahiya. Or maybe nakasalahiya. So, tiya bubuhaton, ini nga tao magdadarahin offering na tinatawag na asyam taloy. An asyam or guilt offering na kung diin ang usang nga tao diri sure kung nakasalahiya o waray. So, kung di ka sigurado, itim offering, asyam taloy. Ini nga offering, indadarato sa nga tao nga diri sigurado yan nga nakagkomitian o sa nga klase han mga salap nga kung din an hatat or since by mistake pwede dadon. How can that happen? Let's say may duha nga peraso nga karne nga adat lamisa. Ano sa era kosher, fat on it. Tas ano sa dere. Yan na, himoshe, yung giniisip nga duha nga peraso, kosher. Pwede kaunon. Ngayon, iyaging kaon, ano sa nga pieces, han duha nga, di ba, may duha nga karne. Peraso yung karne na katon lamisa, iyaging kaon ang usa. Agi daw. Nahibaruan niya nga usa lang ngayon kosher nga to. Tasan usang nga karne na dairy kosher, example baboy. Yan na, dairy maaram himoshe kung ano yan nakaon. Kaya siyempre di man yung maaram, example di yan maaram. Siyempre, pero maaram kita nga di ba kung ano't karne baboy nga nit kuan di ba baka. For example, di yan maaram kung ano yung nakuha nga yung iyaging kaon. So, di doon an asyam taloy. So, a person is not sure kung nakasalaya o waray. Asyam taloy. Kaya ngayon asyam or guilt offering. Ibig sabihin it asyam, ruin. Kaya ano? Kaya
usa nga nakasala iya gin rurubat iya kalugaringon. Kung usa nga tawo nagdadarahin asyam or guilt offering nga diriya maaram, diriya sigurado. Pagkatapos naibaruan niya, example, nagdarayan na yan, guilt offering. As later on, nahibaruan niya nga sa langay na itong ngayaging buhat talaga. Kumbaga, ansahan diriya sigurado, sanglit nagdarayan asyam, taloy, or guilt offering. Usa nga klasihin guilt offering nga asyam taloy. Yan na, agi daw, pagka-offer niya, naibaruan niya later on nga aniya ngayon der sigurado nga kung ano man niya gimbuhat, nahibaro na niya nga example niya nakaon nga karne diri ngayon kosher, diri ngayon kuan malimpyo mahugong ngayon na nga karne. So iti bubuhaton magdadarayahin hatat or kuan korban hatat or offering nga kung diin ano sa nga tao nakasala by mistake. Ang Gemara nagaya ka na aton nga Rabbi Akiba ano sa nga righteous nga holy nga sadik nga kung diin han iya gimbabasa niya about an asyam taloy nagtinuo kaya kay ano kay na-realize niya nga gaano ka serious it paghimo insala on purpose ngan gaano dapat maging careful to sa nga tao nga diri makasala kay bisan pangani ito sa nga tao bisan pangani diri sigurado kung nakasalay or diri kailangan lagap niya magdarahin offering or guilt offering. Ano pa kaya kung kuwan lang niya? Ano ka pa ito? Nakasala na talaga yung ngayaging buhat on purpose. Diba? Ang korban hatat, offering nga an offering iti nga nakasala ka by mistake. Tapos kung diri ka sigurado kung nakasala ka, asyam, korban asyam, or guilt offering. Tapos imagine na natin, ano pa kaya't bubuhaton kung gaano. Isibra ka mo dati mga hulan, mga tawa, no? Mapay talagaan kuan, may da holy temple ba kay bagan ang mga tao, an era level ba, an era spirituality, itaasin duro kay isipala di rin nga nila sigurado kung nakasalahera nagkukanera nag-o-operera naghahatagaran guilt offering nga kadalasan anera gin kukuan ano ka pa iton an halagahin nga guilt offering kuan ano ka pa iton energin gin o-operahan era guilt offering ram lalaking nga kuan karnero nga dapat iti value diri maubusin 2 silver shekalim. Imagine na era spiritual kumbaga gaano ra ka kuan ba ka careful nga diri makasala. So ang tao talaga dati nag-iisip ba kung ano nga ito bubuhaton para diri makasala nga iyan ay isipon ano bubuhaton ko ini order kay ay makasala ako so dinin kumbaga kumbaran duro nga very very conscious sira ba very conscious sira nga diri makasala sugad nira ka sugad nira yung papahalagan ng era connection ang Ginoo nga nadira nga makasala Ginoo. Pero aton kailangan dira naton kalimtan nga bisan ka pa maging matadong na tawo, maging righteous ka nga tawo.
ano ti mayahatag it Ginoo kahit Ginoo perfect naman kung righteous ka nga tawo. Kung ikaw pinakasalbahe nga duro nga tawo, ano ti mabubuhat, maapektuhan mo ba Ginoo nga powerful man hinduro ya, perfect man yan duro? Ano ti makukunaya, waray. Pero kung nagiging matadong kita nga tawo, o nagiging makasasala kita nga tawo, it aton una dapat isipon, it's either ginpapakaupay naton at kalugaringon, or ginruruba naton at kalugaringon. Kay at the end of the line, kung mamatay na kita, na tanan at gimbuhat nga niya kalibutan, maagi kitahin meticulous nga accounting hanat mga sala na tanan ng kita mismo't mag-a-accounting tat mga sala diri iba nga tawo diri ang ngil ikaw mismo nganit ka matuuran nga duhit court of heaven diri nga tuwaray nga tulisbot na tanan. Dati di ka maarang kong sala or diri sala nga 100% nga maging maaram ka nga adwa yung buhat sa ladto. So imagine nala ang story about han kuan ano ka pa ito nan fence nga may mga ibang nga tawo nga diri nato dit Ginoo nga minsan nagpapaka-pilosopo pa nga kaya naman ako ipapanish at Ginoo kaya no ginusto ko ba nga mahimon ako at Ginoo ginusto ko ba nga iga nakakuhit di kangit sa kupitaktihan ta akon kuan itakon nanay ginusto ko ba mamatay? Kung gusto ko forever, mamamatay lagyap ako. Kaya no ako ipapanistak mga sala. Una-una, an parabulhan ko, an fence, an alasid. Nga. Ito nga alasid, tulong, usang nga tawo, may daniya lote nga ang titulungan iya balay, ang tulong nga sa kinalaseran iya mga amyaw. Tas ginsusuktan na hiya, gingasto ginpalasid ang tulong nga side kay di ba rectangle man ano tulong nga side kuan na alasid na susuktan nila niya amyaw nga nerap niya parte fair share kuan cost na naya kaniya diri ako kawa mo sugo wala mo mag-agree nga wala ko man kamo sugo wala gyud mag-agree nga alasero niyo itaton boundary. Di ko gusto ipakwenta kung kuan lote ipalasid iyo ginalasid iyo tiyog gastot niyo kay kamo man lat nakikinabang iton ako di ko gusto magpalasid siyempre di rin makagpersano ang mga amyaw pero the moment nga imo alasero no tikawpat nga side hit imo lote yan ang masasabtan nga an una di karuyag pero nakita ni mga tulo nga side kuan okay na ngayon ginusto mo ngayang gihap nga susuktang ka na para na tanan na side so gapit tawo tulong nga side ginhimo ka ginanak ka mamamatay ka against imo will di rin im ginusto pero nagparticipate ka the moment nga nagkakasakit ka gusto nim maulian gusto nim mabuhi kay kung tinuod din pagiging pilosopo nga di rin nagrereklamo ka kayo kay papansin tim sala siyang dit nga ano papansin di ko mong ginusto kung sugad kung magkakasakit ka ayaw pag-ato pasagdating ka gawin mamatay ka makasakit ka okay lang ako wala problema sakit ako di ko man gusto mabuhi di baro na ako mamatay siya gusto will ko yun kaya naman naato ka kaya no ka mang gusto ni maulian kaya no gusto ni uminom medisina kaya no gusto ni magpatambal kaya nagpa-participate kaya tim kay nabuhi una di rin namin gusto pero nag-participate ka kay ginusto mo na sanglit at tanan ngayong gimbubuhat natin nga niya kalibutan ikaw ako kitang tanan accountable kita't mag-a-accounting tat binuhatan na sala ngan mga binuhatan nga kaupayan merits ngan sins at kon ngan kay nga kalibutan ani kita hit kalibutan hit
test it Ginoo nga kung diin it's either mamumurot kitang bulawan o mamumurot kitang bato. Bulawan means merit, mga kaupayan tim gimbubuhat espirituhanon ngan mga bato or mga sala puro mga kalurungan kung ano-ano, pagiging immodest, halos katungan natin bugos nga lawas gusto mo na ibandila ha bugos niyo komunidad ano natin kukan ni mitim asawa papakitin asawa bugos ni nga lawas sa pakita na bugos nga kuan ano ka pa iton katawhan dire la iton pati tim kalugar yung imugan ruruba ito sa nga babayi nga nagkakamay-ada sakit nga tut era mga partit mga lawas nga at nagiging sanhi nga dire raw nagkakaanak una babae nga waray anak bagang patay asya tut kamatuoran babae nga waray anak bagang patay sang mga tao mga kababayinan nga nagkakasakit nga itong parte nga nahihinabo nga dire ra nakakakuan dire ra pwede magkaanak dapat era iton mapakianat era kalugaringon ano ba era gimbuhat nga para sirutan era Ginoo grabe nga sirot itong nga sirot nga dire magkamay-ada anak dako itong nga sirot kaya ano ba kunit babae nga ni kalibutan ani kalabang nga ni accessory kunit babae nga ni kalibutan di maliban it modesty patit magkamay-ada hin anak asyat kuan asyat usa nga purposit babayi kung di ka nga ani magkamay-ada anak dako itong nga sirot at kinuha mo ngan anon gimbuhat nim kaya no ka gisurutan at Ginoo yan na mapakianak ka hala kay asya good man kay nagburles ako halos nala mas mayor ko pa it mga prostitute kahit mga prostitute binayaran nga to club para pakita at iralawas hi ako impapakita ko taklawas habog sa mga tao nga waray bayad kay nag-i-enjoy pa ako nga ipapakita ko taklawas kay waray ko awod tapos siya na magrereklamo ako kay kung nagkakasakit ito nga parte at aklawas nga magiging dahilan para direct magkaanak diba asyat problema tao sugad mang gapit mga kalalakinan kalalakinan nagkakasakitin tumor ha utok kay itna utok asya gapitot siyahan nga nakakahimon sala it utok it kuan makuri hatinuod la ini nga tong kalibutan niya na makuri maging matadong nga tawo makurin doro paggawas mo pala damo na dirto temptation damo na't mga kalurungan it mga kabayinan pati mga kalalakinan it panulot bagan mga prostitute aray ka na ko mga panyakan buyayaw di binastos nga to waray pinili mga kalagsan buyayaw binastos mga kababayinan buyayaw binastos kalalakinan buyayaw binastos mga bata pa ang bubuyayaw na nagbibinastos pa makuri dako nga kuan pero sugad man gepit nagkukuri kahit usa nga bagay nga gusto mo may ni maabot nga papagkurian ni once nga ni nga i-reward ka na itim pleasure gap nga makukuha itaas gapin doro diri parasit sugad nga gin reward ka bagan masayon la nimo mission man diri ka good ma pleasure wala naman ko pero kung makuri ning pinagdaanan para makuha iton nga merit it pleasure gihap sobra gihap ka kuan may mga kasabihan at mga sages ka mag-araman ni Torah nga
combine daw kunit bugos nga tuig nga nabuhian mga tawo tikang saan nga sibilisasyon tubtubyan na iterok na i-combine na tanan na experiences sa natanan nga mga tao pagtikang nga sibilisasyon tao tubtubyan na tanan nga mga tao i-combine na tanan nga era pleasure nga enjoyment nga era na feel ha era bugos nga kinabuhi i-combine ni 1% daw kuno diri ma-i-compare it 1% nga pleasure nga ma-receive ngadtuha kuan word to come ngadtuha kuan langit it reward him it Ginoo. Imagine nala kung gaano ka kuan katindi it reward. Kung di ka natuod sulit na reward nga nag-i-exist ito, imagine nala kung nag-iinop ka nga ni damo-damo tim inop feeling mo ni mo inop bugos nim nga kinabuhi bata ka tapos nag-ship na liwat nga ton dumako ka na tas lagas ka na ani mo inop bagan bugos nim nga kinabuhi katapos pag mata mo 5 minutes ka pa lang ay nangangaturog tapos anim na inop damo na namang bugos na nga kinabuhi nim diba yan na question ayaw na question kung ano't pleasure, ano't reward nga kaya ay hatagit Ginoo haaton kung magiging masunurin kita nga mga tawa ay nasa ring may kuan Proverbs nga ito sa daw kuno nga righteous nga tawo 7 ka beses nga mapapakulob pero 7 ka beses nga matindog. Ibig sabihin diri na give up kay maaramid Ginoo nga tawo diri perfect maaramid Ginoo nga tawo makakasala kay diri perfect pero diri dapat asyat maging basihan nga diri ka kuan diri ka magbasol ti mga sala kung nakakasala ka labi na tawo makakalimtanon kay usag gapito nga paging kalimtanon kaya nang Ginoo gapiton kuha na aton nga para mag-move forward. Example, kung maraot ka dati, tapos nang ngaro kang nagrepent ka, tumindog ka otro, napakulob ka dati, tapos tumindog ka na, kaya gusto mo maupay nga tao. Kung diri ka forgetful, diri ka makakalimtanon, paano ka makakag-move on? Paano ka makakag-move forward? Kaya pero manim na realize nga, uy, kaya kung buko na maraot man ako nga tao. Di ba? So, kailangan natin nakakasala kita, what problema? Di rila ikaw nakakasala, kita tanan nakakasala. Pero kuan nga da, itaton effort nga di rin na utrontat mga sala, mga dako nga sala, ngan perma kita pangaruhin kuan, pasaylot Ginoo, nga buligan kita nga di rin na kita magpakasala, ngan buligan kita nga itutdo atong kung ano tama nga kuan, buhatong ka it wisdom diri adat utok it wisdom tikang ha langit sangit ko nangaro kahin assistance at Ginoo bagay itong download inlalang download at Ginoo it wisdom nga kanatim utok para may baruan nim kung ano tama nga diri sanglit tao kailangan diri mag-rely it iya aram kit iya aram kuan let niya ano ka ba ito accumulation it na tanan na iya nga experience nga knowledge nga iya na hibaruan tikang niya pagkabata tubtubya na pero it wisdom bisan waray ka prior knowledge bagat maarang ka kung ano tamang yan kuan diri bagan gut feeling mo nga bagan diri man tama yun bagan di kun bubuhatan bagan sayop man yun asya wisdom tikang ito langit nagkukuha na nga ano tamang yan diri. So ini nga aton para siya nga para sa bayekra abutin niya mga offering mga kakakasala voluntary offering appreciation nimot Ginoo nga kuang ka bless ka hinduro haros sa tanan maupay na tanan goes well
may dakagap offering and kuan voluntary offering, tas kung kuan naman guilt offering kung kuan ka di ka sigurado kung nakasala ka or dere, tapos hatat kung nakasala ka, at korban hatat kung nakasala ka bay sayop dere mo tinuyuan. Sugadan mga tao kaduro ka religious dati, katadong duro nga kareg nera mag-connect it Ginoo, ladire ra mapahirayot Ginoo kay itawo nga ni nakakasalay tawo, it nahinabo napapahirayot Ginoo, nagtitikahirayo niya nga to impyerno basta nakakasalay tawo. Kung tawo nagkukuan asya usang nga kuan ba nga gifted Ginoo it repentance ba, kay after all itim kasalanan na bugos naman kay nabuhi, the moment nga magrepent ka sincerely, papasayloon ka at Ginoo, hindi rin nababalikot yung mga sala. Una-huna an kuan estudyante sunod na leader han Israel nga Yeshua bin Nun, nga kuan estudyante faithful student ni Moshe, aniya na pangasawa, marakuha hinon na pangasawa ni Yeshua bin Nun, ang pinaka-greatest nga prostitute, Hirakab. Halos na tanan nga mga kalalikin ang sugad ka kay usay Hirakab, upat nga babae nga pinaka-mahusay nga babae nga nabuhi kalibutan, pero prostitute tiya. Halos na tanan nga mga kuan nga mga kalalakin ang maaram kilalahiya kay prostitute tiya. Pero nagrepent tiya. Gan napangasawa niyan usa nga mga righteous ngan holy nga mga tawad tong mga henerasyon, Yeshua bin Nun, leader han Israel after han namatay si Moshe. Sugad iton kay Ginoo merciful na before pa tao nakasala. Ngang kunit tao nagiging matadong o nagpapakasala, wala nim dire mo maapekto ng Ginoo, dire masing nga nagpipinakasala kahit Ginoo nagtitika luya, or kung nagiging righteous kahit Ginoo nagtitika kusog, dire wala ni mabubuhat Ginoo kahit Ginoo perfect na. It gimbubuhat ning pagiging matado ng pagiging maraot, itim gimbubuhat tim kalugaring, kung naging maraot ka ginruruban ni tim kalugaringon kay ikaw magsasaper lagyap. Kung nagpapakaupay ka tim kalugaringon, ginuupay ng tim kalugaringon. Mamatay na nga ni kita, itat mga kalag, may tinatawag nga bado, spiritual clothing. Ngan makikita ang diretso kung kaya ito na mga sala, mga mancha iton, busag nga spiritual cloth nga susuloton. Mga mancha. Kung gaano kahugaw ito na siya mga sala. Kung less na mga mancha nga timbado, di less na sala. Imagine at pagiging merciful at Ginoo nga once nga ni daw kuno nga sample itim sala kung ano itim sala 51%, itim merits 49%. Agit pagiging maluluyon at Ginoo, ititip pa niya at scale. Di ba kung nga timbangan may dangat tugin kukuan nga to igbaw, ginliliwat-liwat kung ano para masabtan ko nga timbang, gintitip niya nga tuhit merit na side para ka maligtas, mai-reward ka, sugad ka buutan Ginoo, sugad ka kinded Ginoo, sugad ka merciful Ginoo. Tapos halos sa tanan nga na hinabuhay mo, di kang for granted la, wala rin pagpasalamat, feeling privilege ka, habang itibang nga tao itira apinas la nga nakakasurvive, tas ikaw sige ka pa reklamo, diba? Itawo nga ni waray Diyos nun nga kinabuhi, waray spirituhan nga kinabuhi, puro la about materialistic na kuan panginabuhi. Itiya kuan pagiging greedy, waray katapusan, waray ka kontentuhan, diri na sa satisfy.
Siya ito nga mga politiko, bisan mga damot era nakawat na kwarta, sige lang yung pangawat. Kaya waray nakatapusan. Kaya waray nera koneksyon at Ginoo. Kung may koneksyon at Ginoo, siya mo pala nga pangawat, makukonsensya ka na. Pero kay waray man nera tasit na mga politiko gihap. Di relaton mga kuan nagpapaka banal-banal gapiton asip mga Diyos nun hera, pero at the background pipinangawat at pinangaon papakaon na pamilya kinawat ni ra kabanhit kuan treasury hit katawhan nga ultimo usa nga tawo nga apinas nga nabubuhi nga gintataksan bisan kung naplatiyain copies ka kuan sari-sari store it na iging palit nga coffee stick may na itong 10% nga bat tax nga na kukuan gingkakarga nga dat presyo with coffee stick so, ibig sabihin nagko-contribute na yan tax tapos it may hinabo pag natirok na nga tutigbaw kakawaton lahit usa nga buaya nga politiko sanglit hin mga politiko una na nira malipay tira kinabuhi ana kay mariwasa pero after atanan nga tao nuna atanan tao makakamatay kita ultimo sentabo di mo madadara nga to afterlife sanglit oy to them kaluoy ha era ay dapat mumita ka nga nihin mga politiko nga korap dapat maluoy ka era grabe tera punishment nga era kukuanon kay mas labaw pares ba duha nga tawo nga kuan ithadi ngan usa nga normal nga tawo kung Ginoo nagde-decide about era sa langan ni tira gimbubuhaton it king may da ginaasahan it Ginoo kay itiya pagiging privilege sa king may da niya power may da niya kuan so may daging re-require nga standard da iya nga dapat it king sugad it imo kuan it imo pamamalakad sugad it imo pagpamamahala sugad dapat ini matadong kay kot hadi habang ano sa nga pobre nga kuan may konsiderasyon permanent Ginoo okay gutay lat iya kapa sugad lat impluwensya sugad gapit mga politiko nga nagbutang mga leader herahit mga tawo pero imbis nga gamiton nera it era privilege nga gimbutang herat Ginoo tagaan nera pag-account Ginoo para makapagserbisyo era kasing tawo era gimbubuhat era pagintitik advantage it kapobrihan gimpipinamalit nera yung buto it mga tawo nga gamit mismo it buwis nga tikang it mga tawo sugad ka mga wicked na mga politiko may dagap itong katapusan di rin natanan permanente nga ni kalibutan sanglitit na mga korap na mga politiko may dagap ito katapusan ka pera may tinatawag nga day abriko ng Ginoo kaya Ginoo sen kano man diri kuan diri man tigdat Ginoo so dito nga papanas diretso kay it Ginoo pasensyoso imagine nala kung it Ginoo para sa lahat ng batasan nga kuan lang makasakit diri ka na di makigistorya na haim Ginoo ilaw git pasensya may dapangan nga tuhan di sigurado kung Mishley or Mishley or Tihilim nga it 1,000 years it tawo usa ka adlaw lat Ginoo pero kwan leto figure of speech pero diri asin talaga nga wang kay di kita maarang kit Ginoo makuri ni mi explain kay Ginoo adto past present nga future simultaneously diri covered it time kaya kayat nagimo time wala niya limit di para sa aton kita nga mga tao limit kita hit time sanglit nalalagas kita kay may da kita material na composition ini nga aton lawas pero espirituhanon asya immaterial diri nakukuan sanglit basta kita nagiinop basta nga kita nagiinop bagan usa nakatugit at inop pero 5 minutes pala kita nangangaturog kay kung nagmamata kita physical reality na liwat ito so bisan 5 minutes ka pala nangangaturog sa team inop usa naka bugos na kinabuhi na nimo kay itim kalag immaterial diri physical espirituhanon waray limit imagine nala
it kalibutan nga diri physical kung ano kuan. Asya itong para siya na dayawon Ginoo ni Abraham, Yitzhak nga ni Jacob. Amen be amen.